Miolo nang tum nang karju la media hin pen nang karju pon la se nili jongjung mate ni tum party pen pu ka che chardam ateng pulote kedam tang 2022 emisha election hot June na chiklo hala so pen jong si langdam polotang te ni tum hamren la pen sucheng la town area bangke pe polling station krisi bagdo la silas Krisia long pen ke chuta ke dam tang ta ke rem ke kon lo long thom wet halong jiwe long rem long ke ambin no la pen isi bang rong karbi lanchot la si non bang ke nili ke checha da bang ke nona teng polote nili ke dun long anat adim bagaching kilong arlo muni tu bang ching kilong ka che than long teng polote halong jiwe kosoni ne palam chot sitala ambinong danon matai ke hai la pen ke malong rong ching rong karbit hai labji labang lo nilira da bang ke pachini kang tung la pen isi dak ke hai labji alam the bang ke ningkan ningkoi rapli national politics ladak nange sunto ko jok pini karbiang long la pen di mahasara same chini lo hamren town chot kali lo khei itum tribal khai phanang chenek la pen ke dak ka chongda da war sai ka we pen chenglok sakuri baturi lahai ka we ki pipe pen chenglok sia sentiment bang nang bat peglo isi pen hinia point bang ke BJP atung jasemet alangli kedam tang la congress ak sarkar wang lo pen alangli em ke sun se pin ateng lo pen em anta alangli ar pu ke thenai na em sigelong department ke thenai nai tangka kangchu nai nai department se langli ke ot pen nili methang jongjung chekloyon ya prang pota farman kam chekle mamlo nili hadak mondol pen che bhongkang hoyan lo mane nang tong pusana kang sirwaret ma mate ai madum tong suhinang pipe chadi mako ponse la mondol pen ta che bhong lo kalite ne pinidak mat press meeting ni kang der jiho sal kulu phis long ma si ponse ni kang lo nili rideng chiri ki thoma pota ke long ya phan suri troxinar cap suri kebak le rog loga khoros sita kam bang chunche de basila so teng pen langdam pulute langli ke si bang ke ang thin ke lang no khei ituma khei aphan ke rabja ning hang he la so joine pe sang langli ke number 1 ke MP ticket bang vote bang remi po pen hinia point bang ke langli MP a candidate la an lokar biang long long leader do piglang BJP long ta hexer reset intellectual leader ta do hadak sahala hitum ticket long lisa langli long rong la bang ke sia weak point lo BJP de bang la high pen se lang tume ke remja ajur do kringi ke hay ajur ko bali ke remja ajur do kringi BJP tum bang ke la lo la pena konon bang pho candidate pen langdam pute ke thek ke re humpurti pen jenglo khadu we APSL se candidate ake hai jai gatha hello highest ko bang se nili hin pen bang ke karbiang long ara da phan klar dak pen pachini lo la pen high vek jinilum or karbiang long dimaso la pen NCL lam ni la jhak ning jeng tung NCL ta misen nona batai bang ada tribal khai kuki pen jenglok dimasa pen jenglok la pen kapre sa ke cheba jati la pen ke kapre jati sodopik hala haya tumlong pen nilitum dam de nilitum along ke do ajati tum hian se bang si contact lo phone ben si contact lo pen alang tumang bong dam lo do lo la so message sa bang ke arni bang ta nang levoy nilitum mono la hello nang tuman klar tak pen ko chini bang ke nilihin pen ka chuning bang ke nili ningkan hinia prang ke nili ASDC long sigedo pen ASDC ke long ke do hut same inglong ajule nang rem lap pusa taun aju ka pe hai bang nili kam claim lo la pen hai ta hai lo hasut pen Bengali Bihari to manta hasut elamnar ju pen masi nang pide nang pilo pen hai ta hai lo hala so hut sita non bang ke nili che char lo ASDC long ning ka che thia thai awi pin khangyang aposi nili rat ke ong rat armu ke ong long wang si pin APSL se party long kam claim pen pinila non na batai helo nili APSL se long pen election na dihu kam ke claim ke cheng silo mulada ka bangke kinang pe haidun theya phan pen itumak hai reng dok reng ni ke dolong ya phan nili hamran town aju ke the ke ding la pen ki bigi thi la pen klimang phardon rap khatu iram hana isi ka chuning ri bangke non batai helo itum BJP la pen congress aphan ka pe hai pen bisaralam nili sarlam the alam si ingthum dam po inglong pen wang amat hamran bujar ke wang pen amat dak Bengali tum nang subvert po bangke chi chak no dagi thik la sonang thaksi ke dam tang ke se tum ka che song Vijara putha ka che song Bihari atum kheruni chareli long ke se tumareng ke so son thotsi pinili tum karbiang long arlu si methang ha warlong si tumareng ke so la so sentiment bang thuke la ke tinino pin lo
phak ok e than hor e joy la pen puisa pharu pho joy ni pen ba kopini gari nang pipo e la puson tangka pen la puson nang e nang rong nang tuma san chom ring vera ve kopini ave pu lahai ke nang ke chaktap lo la pen election e sek choji la tum ke la ke munit sinang tintel election julu tela sikha do we hamren tauna long ke do ke theke ding phan si chuning ri bang ke non nilitum regional party long ke do tum ta eveng kong ing tangchit poson sila non ke claim untik a hutjong si ki bi ki thila pena krimang phar sarpisa ko nang chirap dunde polodang te nilitum ta sarbom kribom ji monir tum ke sarahut pen uwe kimia tum jong sila posona leader la posona kapre ka kami claim regional phan khe phan ka ching hona kami claim jong si theklong ledet pute ituma khe ke la pula bensi abit mane prithang po la so joine pensi pini hamren tauna long ke do karbi punoi ba dongka punoi mane da town committee kapuri an municipal board kapuri an karbi inglong aso an same tribal aran same regional party APSL se phan KCR jan phan vote ki pi thei pen kachepe haiye phan si ka do be karbi anglong na klar ta kun pachini la